Wansugwi chajak. Holongo mari komorya hai, nwngbo khani komorliya. Holongo mari. Misip gari kawi. Twi manarni chikonsa kamio, arono ani no. Saborom kwtal sal kasao aro, abono khani kami, abono ani kami. Twi manarni chikonsa kamio, arono ani no. Saborom kwtal sal kasao aro, abono khani kami, abono ani kami. Kha kosong aroni borokni thani tong kwchang rutugwi mano. Kha kosong aroni borokni thani tong kwchang rutugwi mano. Toksa tongmili ni khorang bai, toksa tongmili ni khorang bai, kwthalai mwnwi manogo. Abono ani kami, abono khani kami. Twi manarni chikonsa kamio, arono ani no. Saborom kwtal sal kasao aro, abono khani kami, abono ani kami. Talki pir horo, twi khereng twi sao, khapang mwsajak hai wngo. Talki pir horo, twi khereng twi sao, khapang mwsajak hai wngo. Bwswk se tongthok khapang ani, bwswk se tongthok khapang ani. Tei tabuk iko Tini tongthokma sal, obo Rangchak Risa Foundation, chwng Sampari Twisa Guchu Muijaphang o sokphaikha, oro bo. Hinkhe obo tongthokma sal tini. O tongthokma salo chini oro bo sokphaijak Rangchak Risa Foundation ni Vice President Subhash Debbarma, chini Secretary Engineer Sojol Debbarma, rwchapkwrwng chini Rangchak Rijak Foundation ni joto chwng, oro chwng joto khopjak chini Tripura hasteni Rangchak Rijak jotono chini oro tongbaio. Chini oro Gautam Debbarma rwchapkwrwng, chini Biswanath Debbarma rwchapkwrwng, Usha Debbarma, chini koklop kwrwng Madhusudan Debbarma, chini jotono tongbaio oro, swikwrwng chini Chandra Debbarmani nukhungrok sokpailaimani. Ang kok kwbang saliya, tongthokmano ang expression bai khe khlainai saimaya wngkha. Ang rwchapmung tangsa bai sana nai. Ang rwchapmung haphangni borok ya. Biswanath, Usha, borokno nugwi ang rwchapmung se moi tongwi tongsio. Borokni hwnkhe ang abo bai khorang le sokliya rwchapna bagwi tobo se tongthok mani jadu. Jadu, jadu. O sampari twisani rukung, rukung. O rangchak richakni nukhungni borok rok. Jadu na jadu. Tini le tongthokma bara tini. Chwng le rangchakni, richakni nukhungni. Are! Tamo khlai chwng khaimani ya. O, hai kheno ang rwchapya. Khub oitijjo ni hinwi mano. Chamba je twisa obo side rogo thangwi kwlaio. Hinkhe tai obo Bormura range. Hinkhe Champa twisano yaphang chwng je khwnamani khub naithothok ekta nainani moto jaga hinwi je holong rok tongo, hinkhe nini waterfall rok bo tongo hinwi khwnalaiwi chwng uansugwi naithothok hinwi chini o rangchak richak nukhungno salai kuklai chini phailaimani. Phiyaba naithothok jaga no, obo nainani moto jaga. Chwng to kwbangma jagao no picnic rok khlainani thanglaio ba nainani thanglaio. Phiyaba oro je bolong bisingo o Bormura o, o kuwari omo oro phaimani chwng extra kaisa chini uansukmung tongo. Je abo chini dophani borokrokni kami Belbari block kwlaio. Oro bo kaisa ekta picnic spot haino o naithok jaga. Bo origin Champa twisani tei kaisa hwnkha hwnkhe natural beauty. Natural beauty abo phainaiya hwnkhe nukphaiya, phiyaba belai kheno kosto wngo phainani. Bini bagwi hoito ba joto borok phaimaya, tini chwng phai sok phaikha. Saichung puila no hinphaikha, ulo chwng khoroktham da Subhas, ang tei khoroksa chini o takhukni mung tongmaya. Hwnkhe tamo jani yakung khep wngkha, ang yakung pakhok rikha. Yakung pakhok rimo se chubuk se bwle hwnkhe Subhas bai ko takhuk sao hwnkhe ba uri thang ang pha o chubuk no hwnkhe kunu da dag dag khanai mani kisa kwchak wngwi tongo hwnkhe twi bai hai khe hui rikha, humon bo teisa thwi phaio hwnkhe ulo bij de kano hwnwi kisa ani bel khologwi khawai narwkha nainai mani kunu amo hai ya. Karon previous shooting phuru o bolongo khoroksa amo hai khe hugo sukjakmani pura yakung kwkhwrang thango, tor sai thango, khawai narwkmani pore phano. Hwnkhe aini amo hai wngya bagwi ang kibo kiriya confident tongo. Jodi tong phano kwbangma bolongni bithi rok motamuti sinijak tongo, aborok phuwi narwkha. Puilano Rangchak Richak Foundation no belai kheno hambai ma rwo. Kolni jora tini ang oro haino hai sokphai phika. Abo 2000 o shooting mani ma phiya. A jora o twisa tini phaio. Phiya phaimani bisingo agi nok tongmani a nok rokno nukliya. Somona borok ang teisa sorok rok phano thangkhana, thangkhaio. Chwng to tini phailaikha, tamo hwnai, Kokborok bai picnic tamo hwnai, da biso. Maichum phailaimani. Twi sampari reke rekewi rukung rukungo sampari twisa. Holongo bwsa bwsa yang naithothok, borok bo khorok bo achukjak tok tok jotono belai kheno tongthothok. Chwng phailaikha aro tini chini bwkhani uansukmarokno teibo bahai khe share khlailaiman, chini experience bahai khe share khlailaiman. Obono kaisa malaimung tongthoklaimung. O tongthoklaimungo chwng jotono thansa wngwi tini chwng oro songlaiwi chalainani nai tonglaio. Omo chini Biswanath tamo wngwi tong, bini ang kisa chagra di. Family rok joto kok chaplaiwi o sampari twisani yaphango nailaiano tei kisa pal khai chalaiano. Hingke chwng chalaima simi oro kisa chwng o para, Korbong para o ri rok bo baklainani bagwi chwng kok chaplaiwi phailaikha, hingke babo bakha oro. Kheno tongthokmani din. Obo hai bisi brum brum wngkha ba. Jotono malaio, khoroksa tei khoroksa tongthoklaio, kokrok share khlailaio jotono. Obo hai khe bisi brum brum wngthung, kha kaham yapharo oboni bagwino. Obo hai khe teisa bar bar wngthung, teisa hambai. Nokno karwi kubuni thaio thangwi maichuk khengwi chalaimani jora. Belai kheno tongthogo mohai jorarok, khoroksa tei khoroksa samo tongkha hwnkhe tei bono khatwtwng ma tongo. Omo hai tinini hai mohai jora yapharmani bagwi tei joto phai manjak phainai yango phaikha chwng Kuar kami Sampari twisani yaphango. Se kwbangma o jagao pathor kwlaijak, obo natural beauty, obo habar bai swnamjak naithok. I naithokno nugwi belai kheno khatwtwng ma tongkha, tamni hwnmale dolio tongnairok eba dolini gana gini tongnairok mohai naithokno nukya. Aboni bagwi chwng dolsa phailaijak, belai kheno tongthotok khlaiwi, yangni amchaini takhuk songrokbo tongo, chwngno chubanairok. Tai abono karwi misip gari kainwi naharlaikha, je himwi mayarok hwnkhe ah jagao kasawi phailaikha. Chwng 6-7 kilometer swk himkana twi lama twi, twi belaino kwchwng, kaisa kusu twini twisa nok kwrwngnai twi, aborok hwnkhe belai kheno kwchang, twi kwchang, abo hairogo chwng malaiwi yakrok bai tangwi nailaikha. Belai kheno kuchuk kuchuk mura o jagao, hwnkhe tei o jagao phaiwi chwng tabuk gudok songlaiwi tongo. Chini wasungo gudok songlaiwi tongo. O jaga phaiwi laiphang tan phaikha, lairok tan phaikha, tei khangrai athukrok romlaikha, tabuk songlaiwi tongo. Omo baikheno chwng chalainai. Teisa haino hai twi botok himwi thanglainai. Hinkhe belai belai kheno hambai yapharo chini Rangchak Rikchak Foundation ni joto adong songno. Obo hai khe ang waisa phano bo ma himya, tini bai ma himya. Belai lengkha, phungo bo mai chalaiwi phaima ba. Aswk lama kormo 1.5 ghonta himlaikha, tabuk lengmai aswk tonglaio. Tabuk khe iko godorok songlai tongo, wasung bai. Abo chakhe, ai abo mung khe chalaiwi, tabuk kiphilai phinai ta. Oro phai belai kheno tongthokha. O, nini da? Belai kheno tongthokha. Jibonni first no tini yang phaimani. Belai, belai kheno, ang belai khe lengjak, tini mai khoroksa phano kolsa phano bohogo kwrwi, kok aswk sai manglak. Tongkha. Hambai. Belai no hambai, Rangchak Richak Foundation no, je chwngno wngtwi hai bolong bisingo phaiwi tongthok thok naithok thok jaga phunukma bagwi belai no hambai. Ani first life o first time ang misip gari o kawi ma phaikha tini. Misip gari o aeroplane kakha, train kakha, onek kisu no kakha, kintu misip gari khe tini no first time kao. Omo ani life ni ekta boro experience. Hwnkhe belai no tongthokha oro. Sana muchungma khe hai, chwng Tamo hwnani rang ri chwng khorsa khalai chwng phataro bo thanglaio. Chwng ko twisa aborok naina rok hwnwi nai, ko twisa gana rok, tamo rok pathor rok obo hai rok. Kintu oro bo omo bahai no nai nai phidi, kisa norok, tamo hwnai Shillong hai, Shillong rogo chwng nukma hai rok no. Chini o ha o bo omo hai tongo. Hwnkhe chwng chini Tripura no chwng kaham khe chwng sinina nango, naina nango, chini bising bising teibo tongwi tongo. Jara ko adventure hamjaknai rok, ang niji belai adventurous, ang prai no thango phataro bo. Hwnkhe tini bo chwng jora mankha, tini holiday o jotono phainani, phai je nuk phaikha je oro je nature no je bwswk je naithok. Belai khe hambai jotono no. Rangchak Richak Foundation ni adong songno. Tangwi hwnmale borok omo hai picnic khlaina hwnwi bolong bisingo je uansuk laimani abo belai kheno tongthokmani kok wngkha. Ang tini nokni nokhor phuru kai kisa selwi tongmani tangwi hwnmale lama kolokma himwi thana nango twi botok hwnwi. Hai phano oro phaiwi aswk khe tongthokka, oroni jagarokno nugwi belai kheno tongthokka. Jora kolokma him phaimani buphuru lai thangkha, sisi sirikliya. Hinkhe oro phaiwi teibo tongthotok wasung budok khlai laikha, arok rom laikha, ang bo kabui ko athuk twijak, khangrai, sikam bo romjak, cherai phuruni kokrokno se muitu wngsio. Hinkhe mwtairokno kisa hambai rwna muchungo tangwi hwnmale omo hai jora kaham chwngno rwmani bagwi. Hinkhe jotono no hambai, jotono tongthok chathokni bisingtwino tinini picnic successful wngthun. Au, chini takhuk Biswanath belai kheno excited wngjak. Aswk kheno kok sana muchungo, tamo jani sano chwngbo naisingjak bini kok khwnanani bagwi. Tini Rangchak Richak Foundation ni wngwi chwng je o jaga Sampari twisa o phailai. Bwkha tas tas sasidi. Ai se, khaichuak motom hai se motom tongsi. Ang kaisa no sanani muchungo, chwng Engraji bai hwnkha khe picnic hino, Bangla bai hwnkha khe bole bonbhujon hino. Ingraji bisi manthaiya, Bangla khe kisa buji tiro. Bonbhujon mane tamba, bolongo chao. Ni Kokborok bai khe tam hwnjala Kokborok bai. Abo discover khaina nango chwng. Aboni jagao ang sana muchungo chini picnic no hai khe ba bonbhujon Bangla kok bai. Abono khe chwng tinini simi bolong maichu chama hwnlai kha hwnkhe ang chajagan hwnwi ang kha chongo. Bo je kok sai khwnarimani important hwnkhe abo se. Chwng borok tang kok salaimani kuari o. Champa twisani yaphango chwng tini o kok salai tongo. O kokno chwng sumung khwnai tongo, phiyaba o kokno chwng ma twi. Very important, very important. Ani tabuk kok sumung ta phai tongo. Sara khorok kunu ano please allow me to say something. Hwnkhe ang tak bono swngnai. Haste Tripura o nwng kerongo nwng khoroksa judge, khoroksa advocate wngwi samung khlai tongo. Tripura hasteni Tiprasarok, o dopha o tongnai Tiprasarok borokni manthai sokthai. Borok manwi de tong. Nwng tamo uansuk, nwng tamo nwng bwkhao nang. Tai nwng khoroksa kereng kwrwng wngwi nini je ekta job, nini je samung, nwng satisfy de, abono kisa sai khwna rwdi, nini thani o matro 60 seconds, yani ki 1 minutes only. Ang puila to ani job satisfied, mane ang je professional khlai tongo satisfied. Number two wngkha, chini je chwng je manthai sokthai, chwng joto to mankha hinwi saimaya, tamkhe bubo mankha. Proshno khe oro se, jida manmani abono chwng tamkhe chwng abono use khai, chwng abono tamkhe khlai mankha. Jara manwi thangnai rok, abo tamkhe use khaikha, chwng abono se nai. Ang no 31% manwi rikha, nini TCS, TCS officer, IPS officer, ba nini bono tamkhe TCS, TPS, ba nini medical, ba any je rikha. Ma, borokni hwnwi tamo, aro se. Tai result se. Nono manwi rikha. Kintu jara hapnai rok, borok wngkha, borok khe soinik. Borok khe chini Manarni chikon sa kamio, arono ani nok. Saborom kwtal sal kasao aro, abono khani kami, abono ani kami. Talkiphir horo, twi khereng twisao, khapang mwsajak hai wngo. Talkiphir horo, twi khereng twisao, khapang mwsajak hai wngo. Bwswk se tongthok khapang ani, bwswk se tongthok khapang ani, khasuksa kami ani, abono khani kami, abono ani kami. Twi manarni chikonsa kamio, arono ani nok. Saborom kwtal sal kasao aro, abono khani kami, abono.